Adamlar pek pes etme niyetinde değiller Yavuz. Sınır dışında bizi durduramamaları onları bayağı öfkelendirdi. Şimdi güçlerini sınır içinde de kullanacaklar. Ellerinden geleni ardlarına koymasınlar. Onların her darbesi bizi daha da güçlendirmekten başka bir işe yaramıyor. Derman, ondan haber var mı? Yok, adam tam bir sır. Yüzünü gören bile yok. Ama buralarda, çok yakınımızda. Ha, bu arada Selim de sahaya indi. Hadi ya. Tabii. Çolak'tan doğan boşluğu dolduracak. Evet. İlk eylemi için hazırlandı bile. Sınır ötesinde bir sızma operasyonu yapıp bizimkilere çok büyük bir kayıp verdirme niyetindeler. Bunu yaparken de sivilleri öne koyup dünyayı ayağa kaldıracaklar. Çok büyük saha, medya ve kamu diplomasisi bileşenli bir stratejik planlama içindeler. Ne diyorsun sen baba? Evet ama asıl meselemiz Köstebek diye bir adam. Tam bir tünel ve tahkimat ustası. Bütün tünelleri o adam yaptı. Nerede ne tünel var, hangisinin ucu nereye çıkıyor bu adam biliyor. Eğer bu tünelleri ortadan kaldırmazsak kayıpsız ilerlememiz çok zor. Bu Köstebek denen adam kimse bulmamız lazım. Mutlaka. Eğer bulamazsak bir gecede 40-50 şehit verebiliriz Allah korusun. Anladım. Tamam, Köstebek bizde. Ben detayları paylaştım zaten. Karabatak çoktan adamın peşine düştü. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Rezervasyonum vardı. Hemen kontrol edelim. İsminizi öğrenebilir miyim? Zübeyir. Zübeyir Bey. Hemen bakıyorum. Tek kişilik bir odaydı sanırım. Evet. 1216 numaralı oda. Evet. Beni takip edin efendim. Restoranımız gece 1'e kadar hizmet vermektedir. Havuz var mı? Tabii ki de var ama mevsim dolayısıyla kapalı. İsterseniz en alt katta kapalı havuzumuz var, orayı kullanabilirsiniz. Güzel. İsterseniz sauna ve masaj salonumuz da var. Güzel. Buyurun efendim. Buyurun. Müsaade eder misin? Tabii. Ne şık bir ceketiniz var. Buyurun efendim. Buyurun efendim. ...24 saat sıcak suyumuz mevcut. Uydudan istediğiniz bütün kanalları izleyebilirsiniz. Otelimizin en şık, en güzel odalarından birine sahipsiniz şu anda. Kasa var mı? Olmaz olur mu efendim? Hemen göstereyim size. Buyurun efendim. Tamam, sen çıkabilirsin. Bir saniye.
Kapalı havuz var demiştin değil mi? Evet efendim, otelimizde kapalı havuz mevcut. Güzel. Yüzmeyi seviyorsunuz galiba. Kadınlarla tanışmanın en ideal yeri orası. Böylece buraya çıktığında bir sürprizle karşılaşmıyorsun. Anladın? Anladım efendim, haklısınız. Otelimize tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Çok cömertsiniz. Sağ ol. İyi istirahatler. Dayıoğlu. Avu. Hadi hadi. Komutanım. Nasıl gitti? Sıkıntı yok, adamı odaya yerleştirdim. Ama biraz kalabalıklar. Problem olabilir. İşimizi sağlam almamız lazım. Tek başına hallederim ama Gelelim mi diyorsun yani? daha garanti olur. Adam hakkında ne biliyoruz? Yüzmeyi seviyor, kadınlara düşkün. Tamam, hızlıca bir plan yapıp geliyoruz hemen oraya. Anlıyorum Ceren Hanım. Saldırı tehlikesi ciddi Erdem Yarbayım. Müdürümle de konuştum. Terörle mücadele, jandarma, istihbarat hepsinin haberi var. Sadece saldırının nereden olacağını bilmiyoruz. Ama saldırganların hap almış olacağı ve gözlerinin kararmış olacağından eminiz. Anlayacağınız desteğinize ihtiyacımız var. Eğer bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Elbette. Elimizden geleni yaparız. Hiç merak etmeyin. Çok teşekkür ederim. Elimizde bir plaka var. Ben sizi bilgilendireceğim. Peki. Ne diyor Ceren Hanım komutanım? Ciddi bir saldırı şüphesi var diyor. Destek istiyorlar. Karabatak da destek istiyor. Adam otele gelmiş ama kalabalıkmış. Sana kaç kişi lazım? 4 kişi yeter. Halledebilecek misiniz? Hallederiz. Ali Haydar. Sen de Ceren'e destek ver. Sen kimleri alacaksın? Ateş zaten orada. Fethi, Mücahit, ben yeteriz. İstihbarat koordinesi de gerek. Ortak harekat emri lazım. Tamam. Eylemin sizinle gelme izni alıyorum. Ali Haydar, sen de burada diğerleriyle kalıp emniyete destek ver. Emredersiniz komutanım. İyi hadi. Acele edin. Çok işimiz var. Komutanım, Nazlı nasıl? İyi olacak. Bahar. İyi olacak. Bana bakın. Çoluk çocuk, genç yaşlı, asker, polis, sivil. Hiç fark etmez. Sıkın. İstediğinize sıkın. Kafalarına sıkın. Anladınız mı? Anlaşıldı. Pasajın girişinde bir saatçi var. Özellikle o dükkan. Tamam mı? İçeride kim varsa delik deşik edin. Taştan saat. Tamam. Sonra gelin buraya. İstediğiniz kadar sizin olsun. Al, bu da yolluk. Çocuklar hazır. Saatçiyi söyledin mi?
Evet. Sence ben kötü biri miyim? Nasıl? Kendimi öyle kötü biri gibi hissetmiyorum. Sence bu problem mi? Nereden baktığınıza bağlı. Peki nereden bakmalıyım? Bir sürü çocuğa uyuşturucu verip onlara sivilleri öldürtmek toplumun gözünde onaylanan bir davranış değil. Neyin onaylanıp neyin onaylanmayacağını kim belirliyor? Vicdanımız herhalde. Vicdan. Vicdan seni sadece korkak yapar. Ayrıca vicdan öğrenilen bir şeydir. Bilmiyorum. Öğrenirsin. Dışarı mı çıkacaksınız? Ziyaret etmem gereken bir hasta var. Ona uğrayıp biraz moral vermem lazım. Herkes hazır mı? Söylediklerimi yaparsanız kimsenin canı yanmaz. Ama çok can yakarız. Sizden en az 30-40 ölü istiyorum. Ceset başı $1000. İyi para. Korkacak bir şey yok. Onlar da bizim gibi etten kemikten. Anlaşıldı mı? Hadi. Sahra Hanım, Sahra Hanım. Sahra Hanım. Arkadaşlar lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen, lütfen. Sahra Hanım. Pardon, müsaadenizle. Bir saniye. Hanımefendi, arkadaşım çekme, indirir misin kamerayı? İndirir misin lütfen? Dönen kapı sevmiyorum. Sahra Hanım. Aç diyor, aç kapıyı diyor, aç diyor. Sahra Hanım lütfen. İyi havalara geldin sen ya. Starım ben, star. Kendim mi açacağım kapıyı? Hanımefendi lütfen. Buyurun indirir hanımefendi, misiniz lütfen? buyurun. Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz Sahra Hanım. Hoş bulduk. Nasılsınız efendim? Sağ olun siz. Biz de iyiyiz efendim. Teşekkürler. Şöyle odanızı takdim edeyim ben size. Mersi. Havuz açık değil mi? Tabii ki açık efendim. Geçen sefer su çok soğuktu. Bu sefer tam istediğiniz gibi. Göreceğiz. Yolculuk çok yordu. Biraz yüzmem lazım. İyi istirahatler efendim. Buyurun efendim, siz neye bakmıştınız? Misafirim gelecekti. Peki efendim. Burada mı olacaksınız, odanızda mı? Ben size haber vereyim mi? Bu kadın kim? Çok güzelmiş. Aa, tanımıyor musunuz? Yo. Nasıl tanımazsınız ya? Kendisi Orta Doğu'da çok tanınan ünlü bir sanatçı, Sahra adı.
Başka? Fransa'da yaşar kendisi ama böyle yılda 2-3 kez buraya konser için gelir. Çok ünlüdür. Nasıl tanımazsınız ya? Bayağı güzelmiş. Bayağı güzeldir. O kadar fazla gözünüzde büyütmeyin. Biraz çapkındır. Aradan geçerken de sizi bir ufak süzdü. Görmedim değil. Ya. Birazdan havuza inecek. Benden duymamış olun. Gerisini siz halledersiniz. Aa, gene mi? Çok cömertsiniz efendim. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Al bunu kaybol. Abi yarım saat arayla $100 veriyorsun. İyi misin sen? Kaybolsana. Sahra 3. Sahra dinlemede. Balık yemi yuttu. Birazdan havuza iner. Tamam, çıkıyorum. Sahra 2 Sahra. Sahra dinlemede. Odadayız. Devam, her şey yolunda. Mersi. Mayamı versene. Eylem. Keşanlı Yavuz komutanıma söyle. Operasyon iptal. Bu ne ya? Mayomu versene dedik. Allah Allah. Avcı. Bir de iyi tarafından bak oğlum. Alimallah mayoyu biz de giymek zorunda kalabilirdik. He Keşanlı. Sağ ol ya, çok rahatlattın içimi. Önemli değil kardeşim ya. Dostlar bugünler için var. Şş, şaka bir yana da bir sürü Mehmetçiğin hayatı tehlikede. Adamlar sızma yapacaklar. Ne yapıp edip o adamın kasasını açmamız lazım. Biliyorum Keşanlı, biliyorum. Sen kaybol. Emin misiniz? Kaybol dedim.
Şerefsizin ağzının suyu aktı hemen. Sakin ol. Kodları almak için illa bu adamla suya girmek zorunda mısın? Maalesef öyle. Ama çok sürmez, merak etme. Sevinirim. Yenge ne yaptın? Yangına körükle gitme Keşanlı. Saçmalamayın. Kardeş sık dişine. Bir saate kalmaz herif paket. Ağzını burnunu kırarız merak etme. Ne durumdasınız? Sıkıntı yok. Acele edin. Anlaşıldı. Merhaba. Merhaba. Büyük bir hayranınızım. Bütün şarkılarınızı ezbere biliyorum. Aa, ne kadar hoş. Havuzdan çıktıktan sonra bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Hatta mümkünse size bir şeyler ısmarlamak isterim. Seve seve. Çok teşekkürler. Ne demek? Merhaba kardeşim. Merhaba. Daha önce hiç görmedim ben seni. Birkaç gün oldu geleli. Adın ne? Nazlı. Ben Hasan. Memnun oldum. Alkol mü? Ne? Yani ne bağımlılığı? Madde. Kötüymüş. Ben alkolden buradayım. İyi ya da kötü bir kurtuluşum var. Ama seninki zor. Ne diyorsun ya? Yo hemen kızma, gerçekleri söylüyorum ben. Zaten öyle ya da böyle bir müddet sonra ilaçlara bağımlı hale geliyorsun.
Bana ilaç falan vermiyorlar. O zaman arada sırada kriz geçireceksin. Sen benim moralimi bozmak için falan mı geldin? Kızma hemen canım. Ama gerçek bu yani. Buradakilerin hepsi yani alayı, sahtekar, yalancı hepsi. Mayamı değiştirdim. Şimdi oturabiliriz. Teşekkür ederim. Mersi. Zahra Hanım. Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Ah evet, bizim çocuklardan birine söyleyeceksinler. Canım, bizim bir fotoğrafımızı çekebilir misin lütfen? Tabii ki hanımefendi. Benimkini vereyim. Ya isterseniz böyle şu tarafta çekelim. Oranın ışığı daha iyi. Tabii, tabii. Nasıl isterseniz. Tam sırası oğlum, yürü. Ay hadi çabuk biraz ama. Ay çok yavaşlar bunlar ya. Benimkiler de böyle. Şöyle. Şöyle yan çevir. Ha? Ben 6 kere yattım. Alkolden. Her defasında daha iyi olacağım zannediyorum ama... olmuyor işte. Daha beter oluyorum. Tamam. Tamam gerçekten yeter. Ben daha fazla dinlemek istemiyorum. Sana ne olacağını söyleyeyim. İyileştim zannedeceksin. Bir parça mutluluk. Ondan sonra canın gerçekten isteyecek. Yeter artık. İlk önce çevrendekilere zarar vermeye başlayacaksın. Sonra sevdiklerine. En son kendine. Bundan kurtuluş yok. Ya geri döneceksin, isteyeceksin. Ya da kendini öldüreceksin. Merhaba. Merhaba. Nazlı Kaçmaz'la görüşecektim. Odasında olması lazım. Değilse hava almaya falan çıkmıştır. Ben bir arkadaşlara haber vereyim. Tabii, bekliyorum. Bir karanlığın içinde yalnız başına kalacaksın. Gitgide, tek başına. Herkes bir vebalı gibi bakacak sana. Vebalı. Tamam yeter. Yeter. Manyak mısın nesin be? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Nazlı dur. Nazlı dursana Nazlı. Nazlı dur. İyi misin canım benim? Bahar, ben bittim. Bittim, ben Mahsun'dan kurtulamayacağım. Hayatım yapma böyle. Ne olur dokunma. Dokunma ne olur. Canım benim bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bahar daha ne olsun? Ben bir çocuğun gözleri önünde annesini bıçakladım. Çocuğun çığlıkları hala kulağımdan gitmiyor. Kahretsin, gitmiyor. Nazlı sakin ol. Kendine gel. Gel. Otur şöyle. Otur. Sakin ol. Burada bekle tamam mı? Ben doktorunu bulup geliyorum.
Gitme sakın gitme. Ay gerçekten çok komiksiniz beyefendi yani. Ay. Kusura bakma. Kasanın şifresini söyle. Kasanın şifresini. 9. Şifreyi aldık. 9. İyice fenalaştı yine. Ben oturttum ama... Ya, buraya oturtmuştum. Ama kendine bir şey yapacak. Onu hemen bulmamız lazım. Nerede olabilir? Bu kat var, üst kat var. Herhangi bir yerde olabilir. Ben hemen güvenliğe haber verip geliyorum. Tamam. Of Nazlı. Annemi öldürüyordun. Kötüsün sen, iğrençsin. Halam ne oluyor bana? Halam ne oluyor bana? Ne oluyor? Zübeyir Bey, havuzda bayıldı. Yetişin çabuk. Ne? Çabuk olun. Adam bayıldı. Çok kötü durumu. Ben ambulans çağırdım. Çabuk yardım edin adama. Arkadaşlarınız gitti. Siz gitmiyor musunuz? Yok. Ah niye? Sen en iyisi odaya çık, ilacını al. Belki ana almamıştır. Karabatak. Saldırı altındayız, yardım edin. Ne oldu? Şerefsiz birilerini aradı. Burası karışacak komutanım. Pasaja varınca hepiniz ayrı yönlere dağılıyorsunuz. Herkese ateş açıyorsunuz. Hedef sadece saatçi gibi durmamalı. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı abi. Plakaları ezberledik mi? Evet komutanım. Tamam. Beyaz minibüslere dikkat ediyoruz. Komutanım şurada bir tane var. Hemen yaklaş. Belli etme kendini, yavaş. Bu değil, devam et. Nazlı. Nazlı. Nazlı ne yaptın Nazlı? Nazlı niye yaptın? Kuzum benim niye yaptın? Nazlı kendine gel. Nazlı bana bak. Nazlı bana bak. Gözlerini aç bana bak Nazlı. Kimse yok mu? Yardım edin. Biri baksın buraya çabuk.
Nazlı bana bak. Ne oldu burada? İntihar etmiş. Hemen yardım çağırın. Tamam. Nazlı bana bak. Nazlı kaybetme, sakın kapatma gözlerini. Bana bak Nazlı. Ali Haydar abi, bir şey bulabildiniz mi? Henüz değil. Her sokağı didik didik arıyoruz. Tamam, biz de bakıyoruz. Zübeyir Bey. Allah Allah. Vallahi bir anda oldu ya. Öyle hiçbir şey anlamadık yani. Öyle bir rahatsızlığı falan mı vardı? Zübeyir Bey. Kasanın şifresi. 9. Ne? 9. Ne oluyor lan? O ne ya? Yürü. Ya yardım edecek miyiz? Keşan bu halleder. Çıkmamız lazım. Nerede bu? Nerede? Nerede bu? Alın bunları. Al. Topla hepsini. Al. Kes. Topla. Geç. Toplayın. Ağla hazırlayan olursa sıkın kafasına. Al hepsini, al. Bak şuna. Komutanım. Yavuz, ne durumdasınız? Selim bölgedeymiş. Bir tünelde olduklarından artık eminiz. Yavuz, bir sürü noktamız var. Bir şey söylemeniz lazım. Hadi acele edin. Komutanım bakıyoruz. Bir dakika bekleyin. Hadi neredesin? Hadi Karabatak. Roketi ver bana. Buldum komutanım, buldum. Bulduk komutanım. Tünelin giriş ve çıkış noktası belli mi? Hadi acele edin, haber verelim. Komutanım burada birçok tünel var. Allah kahretsin.